الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwezi watukufu wadzade watru ikao yani leo rihudhuria vani hasibabu ya isuku ntukufu ya leo, nde ukamba ridje risherehi ensemble i 17 février, isuku zi accords de Fomboni zasinyewa ha Mohéli, zatsongesa intsi yatru yaka harumwa crise pendant presque 3 ans, hasibabu nkondro za siasa. Za accords de Fomboni zini zitsongesa isuku ntukufu ini wantru wapara swilaha harumwa intsi yatru. Leo ridja vani mana risidjuwa pia intsi yatru amba ya harumwa taabu. Ridja vani ridjo rimarquer iku ya zi accords de Fomboni zini, renyese i importance yazo. Vavo mwarude halo riwonao vani wa madhwamana watukufu wanu walio vani, wareprésenter ozijanibu mbali na mbali za siasa na intsi ya Komori, rina wananya wa Shingazidja vani, rina madhwamana wa siasa, rina notre cher notable Said Antwasi, ikao amba yani alawa harumwa ishisiwa sha Mwali, hoho rasinye za accords de Fomboni, wananya Mohamed Abdallah, na wasalia rilio vani. Risidjuwa pia amba leo siku ndziro, leo siku ya idjimwa na swala, be rivenze ridje ridjo rimarquer iku ha siku ntukufu ya leo. Vavo risandisa mahafali yatru, rimlishe batru, adje Said Antwasi andrise zintrongo, ara ledze mpavi ya mahafali ya isiku ntukufu ya leo. Tafadhali, Monsieur Antwasi. أيوة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum, watukufu rahudhuria vano. Tsidjiviwa iwo mwani invité harimwa mahafala mawaride yano ikao leo irisherehiu iza accords za Fomboni zasinywa le 17 février en 2001. Tsadjodjuwa nihara invitation mauride ino. Donc, tsidjiviwa, tsishila marahaba. Inge lazimu mudjuwe, tsinanga mustekelezo ha uzuri vano ya ukamba shisiwa sha Mwali kashaparo ka dingoni, Ngazidja urongoa dingoni be, basi hada kwasurongoa nyuma, kashaparo ka unyuma, harimwa kakulangwana ya politiki. Idjo tsongeza rirumie idemokrasi harimwa imasiwa yo manne. Haizo, tsivenzelea mdjuwe ya uka l'accord-cadre de 2001, 17 février 2001, zasinywa Fomboni, zile tsi za Wamwali tu basi. Zile za Wamwali, za Wandzuwani, za Wangazidja, za Wamaore, za Wakomori walio partout, La Réunion, Maore, tout ça. Donc, harimwa izi ndrongoo mauride izo, ke lazimu rizivaharilie, rizidjushulie, wandru wadjuwe ukamba mana rafanya za accords zile, wandru wanda hata Addis Abeba, wala wehira des organismes internationaux, wadje warishapote, tout simplement, rikotsaha ya ukamba zindrongoo zike na ushindzi, zike na critère international. Zindrongoo zo zivolwa critère international, namna ya uka rifanya ya ukamba harimwa inamna ya lazimu zindrongoo zende, na namna i contenu iliyo harimwa i constitution yasinyiwa suku iyo, ionesa amba zo nde zindrongoo wasi Mwali rikozitsaha, zo nde zindrongoo wanyu Wandzuwani mkozitsaha, zo nde zindrongoo Wangazidja wakozitsaha. Mana itia ruhusa ya uka harimwa i application yazo, mdru ahanda arenga de Azali yo Mngazidja, sabu ngono arenge arumia alawa vavo, mndru arenga iyo Mndzuwani, fundi watru Mohamed Abdallah Sambi, adunga vavo docteur Ikililu. Rifanya 15 ans Nabila au Salama Salimina. Kavwa hidjiri, taabu idjoka yontsi. Ridjiviwa na mana radjiviwa ndo uka, Mwali wasuhasibilwa amba wasi nde shisiwa shititi, ne nde shilibwavu mana wandru rasoma Mwali ngeri wengi rahana wandru wangina wasoma harumwa les autres îles. Haya, wasuhasibilwa ya uka amba wasi ishisiwa shosho tsi shivana, shivana mana shahula shifanyiwa Mwali nde shisawi Ndzuwani na Ngazidja. Donc, vahanu vavo msivuliwale. Donc, haizo, ngamumwambiyoni ya uka zi accords za Fomboni zitia ndrongoo ndraru, ndrongoo ndraru ikao amba izo ndrongoo zidjo dja pia na wadjao karina uzihisha na ika kazatilwa. Handani nde tournante. Tournante iyo, Mwali ngeritsaho mana iyo ndiya ruhusu re exercer i magistrature suprême. Deuxièmement, ngerimwambiaoni ya uka i nini, comment on appelle ça? I partage ya zi pouvoir. Ya i pouvoir. Iyo rika ritsaha, mana ika leo, wandru ngwafanyao, leo pvanu rashi namna mana hale mndru akufanya passeport yahe Mwali, leo mpaka usenda Moroni. Donc, kapvatsi partage ya pouvoir. Iyo nde irongolwa amba décentralisation, iyo nde irongolwa amba déconcentration. Iyo rakutsaha ya uka amba harimwa zi poste nkuu za État, nyangu urenga hydrocarbures, nyangu urenga téléphone, nyangu urenga Onicor, na izo pia. Mwali ripariwa dja umoja, wakati ya Ikililu rikaripara. Iyo nde ndrongoo rakoitsaha. Donc, ya mwiso, ni lazimu mudjuwe ya uka les trois îles, na ika muripva i décentralisation totale, suivie d'une déconcentration. Karina umanihana, nde ritsoka, kakula ndrongoo ritsofanya, kakula mndru afanye harimwa ishisiwa shahe, na ika riwaswili vavo, basi vavo ritsoka pvamoja. Naam, marahaba nyengi mwananyatru, fundi watru mtukufu Said Antwasi, zintrongo wazirongowa, vraiment merci beaucoup. Je pense amba wananyatru wasielewa. Vavo risimba batru fundi watru areledze izi accords de Fomboni harimwa i aspect ya idini, peut-être na aspect ya uvwamoja, batru wa shingazidja vavo, tafadhali. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Avo mzo hundriha mdziro, sha mwanadamu Islamu haustehi ye sayansi ya ho mdungano, Warabu wamba mujtamaa. Ka mndru hanikiwa mzo ono ka ngodjo sana, mndru pvosheya. Zinu ngo ngamdjo zamba, sha ntsina udjitsaha nkabaya. Oka, bona baadhi ya wababa hatru waka urongowa, zinu ngo ngamdjo zamba nayi. No. Ntsina uzamba nayi. Ngamdjo zambe hali ladhimu zikaye, baisho wakati iyo, mimi tsika humu, wakati heze accords de Fomboni. Sha ye izo za rwaya. Ila ekimanga ambao nde contenu. Kapvatsi ndzia itso ndiyo. Epvenge osiku wahe tarehi ya leo. Pvanu si karidjaroho harumwa idini. Hauka idini ndaramba uka فذكر إن الذكرى تنفع المؤمنين. Namweshelezizane, ba hweshelezizana utile pour les croyants. Sha harudi tsena harumwa kafu al-Qur'an al-Majid, hamba ukaya, لمن ألقى السمع وهو شهيد. Ndeni wishiyo arudi yalo présent. Bara udjuwa riwono wakati rilo ho likoli, mndru ngudemo na kuru ya ndjema, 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 idarasa ndjema, ndjema ngendeleyao. Basi fundi hamba pvanu wakutsi pvanu. Basi hata Mnyezi Mungu waye haonesa uka emndru wesheleziziwa, nde wishiyo yarudi ulo yapvo. Epvenge hweshelezizana, yo dini. Ngaridjo harumwa ze accord. Ye rangu Jean-Jacques Rousseau yaunduwa ndaye neze mpohe, naye maguba ya wanadamu wa akili, na utadaburu wa hata waunduwa ukaya kapvana ukaya usalama ila ha ndrongo ndzima. Il faut que par la disposition des choses, il y ait un pouvoir qui arrête le pouvoir. Il faut ze pouvoir ziwanyisiwe. Eni wandru wadjidjuya hawo. Halafu kaziwanyisiha, sha na resheleye ye décentralisation ne déconcentration. Hama nde hali Yusuki wangu yazeleza yapvo. Hauka décentralisation de pouvoir ukao, owa gouverneo, warirumao, si nde rawatsunguwa. Hari Afrika Komori, yapvo ye meri, nduwo kiki yandzao, mfano. Ani, tsamba ministre wahe intérieur, nduwo yandzao, sha tsi nduwo ratsunguwa. Haya, ye raisi ramtsunguwa. Sha wawo yaweshiliyao, wandzani wahe wa roho, basi. Sha tsi ndasi piya. Ze accords de Fomboni. Zinu za usude, za usimante, wo unanya, no udzima wahe le twaifa. Apvo yo nde dini wiyo, hauka Mtrume Muhammad swallallahu alaihi wasallam hamba حب الوطن من الإيمان. Ho handza le twaifa lahaho, mengoni mweze éléments za croyance ya kweli ya imani. Halafu Wangazidja, apvo, tisha wababa wa Shingazidja wanambia uka kuna udjwa uhandza ye mdrumshe no yengo wana hahe. Kuna udjwa uhandza ye mdrumshe no yenga mbaba hahe. Ina nambiwa ye raisi, harandisa wontsi, rangu ye chef de village, hudja ye maire, hudja ye gouverneur, hudja ye raisi, uka mi pvanu mi tsi pvendze wa Mwali. Anyi Wandzuwani wala mi tsina haja nao. Wangazidja wo tsi wanadamu. Apvo déjà, uwo mdru hatso ladhimu ya pvehe haute trahison. Ingodjo djo handza ile watwani yahaho. Na ungu wa mbili za hila watwani uke djo we kuyandza. Non, non, non. Kazina utu. Halafu Mungu hadjaaliya wandru wakaurengeza ze accords de Fomboni, warengeza accords valable. Zametewa à l'épreuve ra hunu mradi. Hauka harumwa maha 15, kapvadjaka malapvizo. Hende Ndzuwani hali wandzao, hende Mwali hali wandzao, Mndzuwani hafanye biashara he Ngazidja, he Mngazidja wandzo hende Maore, hapviri Ndzuwani, halaziwa, haoneswa indzia. Bon, ikao Ali Swalihi hakahamba ukaya omsafara unu hama mshindo wa mpira, dakika 45, rende mi-temps, halafu ye dakika 45 za nkado pvili, izo ngamdjo ramiche, halafu kasi hondro harumwa elinyi, ngamdjo amba haya, narireme, rimusoka elinyi ndayi, hamba eka rifanye Ngazidja, ne Ndzuwani, ne Mwali, rifanya Pare, rifanya majumba ya unono. Rirengeza omsomo. Rirengeza uka kapvatsi mndru mhuu ugado engatiti. Basi, owananyasi wa Maore wasotamba rikoso wananyasi bure, na riwengariye. Sha kana udjuwa ukaya hari Ndzuwani mndru ramvoti, ende yadwamba uka, pvanu si ndo wahuu, nyi wahuu wanu, e République mhuu wahe République tsi nde urumishiho au respect des règles établies par la Constitution. Tsi nde namna iyo? Ewo uhuu waho unu upviri ndahu? Halafu, ridja, ekaya, baadhwi ya wandru wafikiriyo, ekaya pvanu, riono kaya ze e tournante ngiyo na lourdeur, sha epvo Ndzuwani, pvaka, namba mna hadisi wa sinema mbapvi. Mndru mbaba tsu Mtsudjini yakaya anikiwa ntibe ya shuhuli ya ipihe. Iyo kekomelwa. Halafu wandru waswali djumwa, wadja wapvahuwe ntibe pvale ipvehwa ho mahalani hwapvihe maele, itso ndiha itso bakana ntondo wa rabu. Hamba, epvanu mfanya. Hamba, ngodjo na mbe yapvaha haraka haraka witsindze. Ifanye ntibe yahe mele ya ho Ntsudjini. Hamba uka, pvanu mshinda hadja pvanu harenge ndzima, tsirenge ndzima. Abudu hadja pvanu harenge ndzima, tsirenge ndzima. Fundi Saidi hadja pvanu harenge ndzima, tsirenge ndzima. Halafu, eka iyo nde hali ribaki yapvo, eni ramtrendeza. Ha? Ndo tsoka harenge ndzima, tsirenge ndzima, reulo la diwani, reulo ho Telecom, reulo harumwa iho na iho, tsi nde namna iyo. Ngazidja, waruma mbili. Ndzuwani na warume mbili, Mwali warume mbili, halafu esa ila, rifanye, rirume ma journaliste, haya. Na mdje hondze yani ho muzise runde sondage, eri révise, hau ridungiye namna iyi. Voilà. Halafu, mndru mbobofu, tsidjo roho harumwa ye sujet. Ba pvanu inu tadhakuru ndiyo rifanyao leo, ani anniversaire. Kayiri ni nyungani yapvo, na hamba, na haukaze kalima hukaya, he wa Komori. Ewandzo yentsi, nde wandzo ye mabavu. Nde wandzo wo msomo waho wansho yapvo. Nde wandzo wo nono waho wansho yapvo. Nde wandzo ye mastahili yana yaho wansho yapvo. Heni mndru yadjuwe za mpasa, nizo yalindwa one mwananya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, watukufu, marahaba nyengi ustadhi, maelezo wayafanya, apvo yahuva mnyawe wasalia, mana apvo maître na ustadhi pvani nwalishe. Sija nifanye mwa shiteku récapitulatif, au tsorongoe ntongo la sifanya mwa récapitulatif mwa shiteku par rapport ya zi accords de Fomboni, pourquoi zi accords de Fomboni zini zafanyishiha? Parce que, en fait, souvent, wantru wengi, wakati peut-être wodjidzisa amba mana ntrini wantru waenda hata wapara za accords de Fomboni. C'est-à-dire que lazima niregee mwa shiteku nyangu wakati kwamba renge i indépendance ya Komori. Yaani, indépendance ya Komori ifanyishiha, ridjiviwa rontsi pia, mana renge uwatwanya watru. Be, par contre, yaani, wafalume waka vavo, kawaka warenga peut-être en compte i aspect géographique ya masiwa ya Komori. C'est-à-dire que leo, risidjuwa amba Komori ni, yaani, masiwa manne. Sabu selo hadisi. Donc, du coup, waka wadala mwa shiteku. Amba yaani, daula ini mtru ahimwe yendresa, lazima ni ya masiwa yani yontsi pia yapare zi haki zayo. Iyo nde yatsongesa wananya wa Shimwali wakati wapara 97, utsoni corriger, na wa Shindzuani, warongowa amba yaani wao kawasi djisante amba wao wana wa shidaula. Welewa hadisi, mana pvwa taabu nyengi ikomba yani zisi wapara, wala kazisi wapara wanyawe. Wasijivu wazo ziwapara wanyawe, be watsopvendza na djau ziwapara. Remo renga i exemple, par exemple, mwana wa Shimwali au mwana wa Shindzuwani, uwo kaparo shinda afanya pièce d'identité mudjini hahe, yo de ini batwa korongwa pvani déconcentration na décentralisation, c'est-à-dire amba rikurubishe daula harumwa maraiya. Yo de ntrongo ikomba yani itsongesa effectivement wananya wa Shimwali na wa Shindzuwani warongoa amba nahika kwelu ritsaha upvwamoja. Isilazimu ani mrenge en compte zi besoins zatru. Be malheureusement, mfaume aka vavo Taki kakaelewa fetre message, je tsongesa i crise ya u séparatisme ile en 97. Be haivo ilomba wasontru wa pvamoja, rendre harumwa zi accords de Fomboni le 17 février. Nerisi djuwa amba pvuhidjiri ntrongo nyengi, contexte nyengi, rendre Tananarivo, rendre en Afrique, Addis Abeba, et cetera, et cetera. Be yenyesa amba wasi wa Komori, wasi upvendzana, comme par hasard, mwafiko uparihana le 17 février à Fomboni. Vavo, c'est très intéressant, i hadisi ini. Mana lazimu ani yirve dars. C'est-à-dire que zi accords de Fomboni zini kwelu zidja zitriya stabilité ntsi dju. Yo ntrongo muhimu ya lazimu ani ri souligner, la stabilité. Mana leo, il faut qu'on sache amba leo, vu contexte géographique, amba wasi masiwa, nahika karapara i autonomie large, amba kakila shisiwa shahe, kakila shisiwa shisidjuwa shidji gérer. Welewa hadisi, udi halo za accords de Fomboni zarongoa, utso risquer pvuke problème. Na neka karaelewa amba naka karisi respecter zi constitution zatru, udi halo Azali aifanya pvanu leo, ya masiwa yani yatso risquer yakena taabu. Mauri leo, ritsodjuwa rongowe amba Azali unu mdukuzi angamidza ya masiwa. Mana a violer i constitution ya. Vavo de mana amba wasi, risiyira wantru wa siasa na wananya mbali na mbali. Amba respecter siku ntukufu ya leo. Rifanye de isiku ikomba, yani leo i daula ya Komori itsanganyiha, ifanyishiha daula ndzima. Ridjuwe amba siku de leo, mana leo, meso ya place mwana wananyatru wa Shimwali wafete ntrongo inu. Na wami tsipara nouvelle pvani, j'espère amba ntrongo iyo itsoka ntrambo, amba mkinishiha wabalidziwa amba wasifanye. Na nakaka wasifanye ntrongo iyo, iyo ntrongo hatwari. Mana zi accords de Fomboni, yini lazimu ani yike harumwa ishi zitswa za kakila mwana wa Shikomori. Welewa hadisi. Vavo, ntso mlisha peut-être mwananya Ahmed Abdallah arongowe mwa ntrongo, vo remlishe Maître Mshinda, aje aeleze i aspect juridique ya za accords de Fomboni, et puis peut-être neka pvwanye wangina watsaha wengedze, vo rendre harumwa ya masuala, mana rakovendza surtout tala nkude ntrongo. Voilà. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Riri apvanu leo djo renyese amba zi accords za Fomboni zaka tia maswilaha harumwa ntsi yatru. Risidade amba zi accords zini ngakane pouvoir wakati zako fanyiwa, ikadi wayi Azali, kono sidade. Azali mwani mumkia jeshi. Mumkia de isuku anda adzama harimwa ambassade, ampermettre Djohar apuliwa na mtru wa Europe Benari. Yo de isuku wa Komori wajua amba wakana chef d'état-major akwerwa Azali, afanya hali, ata o président wahe akum hafadhwi apuliwa, na waye alodzama. Mana ntirira tarapara vavo, ikamba mtru afanye acte iyo. Takadziso mba mana ntri nafanye acte iyo. Namudjizise. Djeli rika harimwa ntsi, idjistahiwo, ike lazimu kamba Azali, Nyangu siku iyo azimwa harumwa mabuku ya mamilitaire wa Komoro. Be harumwa ntsi amba madhwamana kawadji respecté. Mtru afanya acte iyo, alodzama, ampulia mtru akomprotéger, aja areme na coup d'État, aja arenge pouvoir. Ata zi accord zini wakati zaja kufanyiwa, zini zija za kocho sula, waye alishe pouvoir ye coup d'État heli. Malgré tout, wakati zi accord zafanyiwa, Wakomoro tsondwa problème. Waye Azali Wakomoro wamvote. Waye ndo wahanda arumia isharia nshini. Waye Azali, ushala washaenda Ndzuwani, shaja Mwali, ja sherikia tsena Ngazidja, waye nda aja avotewa. Nisifikiri yo erreur ndribwavu ya hijiri Komoro, mtru angamidze ntsi, aja avotewa tsena président aja angamidze. Ntsani nimwambe nonyi Komoro, amba yini nde adui yanyu, mutene compte ntrongo iyo. Azali nde adui ya masiwa yatru. Wakati aka areme coup d'État, mwaja mwamvote. Mja mrigia mumvote. Aja aregia ndize hajo howe jorema coup d'État ndenu kwe jo harumwa ntsi yatru. Leo tsi yo andi ndi harumwa problème na mtru nde waye Azali. Bo nsifikiri, wanyi mafanya politiki wa Komoro, mtsotene compte ya mahadisi yatru yani, mjua amba mtru mwamhentsi aendese ntsi, otsi mtru alazima aendese ntsi, o nde adui ya ntsi. Donc, sizi ya babu. Shukran. Kwa simba mwananya Maître Nchimba, weleze za accord de Fomboni, harumwa ya aspect juridique. Ewa. Watukufu wa Komori, wanyi mlio ntsiju, na Wakomori walio mwendze, diaspora ya Farantsa na Senegal, na zintsi pia za duniani, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Watukufu, za handani nsivoshelea marahaba ilitengwe lini na wananya wapare fikira ini, hususwan rina mtru mtukufu leo vani, wantru watukufu, ne Said Antwasi kaomba ndo doyen watru, unu alawa harumwa shisiwa shitukufu sha Mwali, unu nda représenter M17 hunu Farantsa, unu mtru mtukufu kabisa, mba leo nde isuku ya lazimu ajuluhane. Mana leo waiweke asisymboliser isuku ini le 17 février. Watukufu, litengwe latru lini, lina wajau leo udhwamana msikamali wa i collectif yatru ini irongolwao Ndzuwani Rimaruha. Na mwananyasi Naila Abubakari kaomba nde mkalimani watru. Na ustadh Ali Yaman Elmas, izo arambia vani, zizo ntrongo za hukamba Wakomori na muzifikiri, zike sitswani hanyu, hususwani msihamali izo arongowa, waikafanya siasa, be aja vani leo, hahutanabahisha amba leo ini suku ya husherehi, mauri nde hali risherehi uhuru watru, na i accord-cadre ini, wami nsira accord, mana ini accord moja. Ini leo suku ntukufu mba baada ya husherehi i uhuru watru nde isuku ini. Nami ntsoja nzeledze kwezi harumwa i hunanua upande wa shihakimu, upande wa shisharia, inamna ya i accord-cadre ini. Vani kwezi watukufu, na mjue mba accord-cadre ini hakweli, ini tsi ntrongo ikao harumwa ntrongo za siasa au ntrongo za hwendesa ntsi. I terme ini wataalamu wa sharia wairongoa accord-cadre, ini urumilwa harumwa marché public. Ikao mba iyo nde détermineo izi modalités za hufanya marché public. Ehe, na ridjidzise mana ntrini wataalamu wa sharia wakofanya i accord ini, warumia accord-cadre. ina mana. De hwenyesa ulibwavu na i engagement ya lazimu irengwe harumwa i hadisi ini. I engagement iyo, tsi engagement ya siasa ya ubishi, be engagement ya lazimu irengwe ha niya na mo, ili zintrongo zike mauri zintrongo za nafsia, de mtru azifanya. Narelewane fete, accord-cadre, mana ya vavo, yo ntrongo ifanyao harumwa ntrongo za marché public, entre des entreprises et des personnes publiques. Be wantru wafanye accord ini watwalia fete. Ha utsaha introngo ini ike na nguvu, ike na furswa, ike ntrongo ya yendza shisharia, ike na nguvu, de uhurumia terme imba accord-cadre. Wala accord zini kasi nyengi, ini moja tu. Hai, basi mana ntrini leo wantru wanu waenda hata wakentsi Fomboni le 17 février warongoa amba narifanye accord-cadre? Mana de ivo vaka taabu. Intsi yatru ikayi unguha. Karakana ntsi. Rikana Ngazidja yaka vamoja na Mwali. Kweli, sirikali yakorongolwa sirikali ya Ngazidja na Mwali. Be Ndzuwani ikaende dzayo. Be ini yakorongolwa amba autorité yaka Ndzuwani, yo ika autorité presque indépendante. Vavo, idunia pia ishanga. Idunia ishanga, irongoa amba, baanda ya ishisiwa shile sharengwa na mtawalifu, i Maore, karitsolisha na i Ndzuwani yaenda dzayo, vavo i Komori izimwa hatru. Watukufu, vani risambia de uwana watru kawaeshi ntrongo zini, waelewe tarihi ye ntsi yao. Intsi hunguha ifanya maha mine. Avasani nkalimani arongoa miraru, be no, mine. Rangu 1997 hata upara 2001. Fin 2001, mana i constitution ya 2001 yo ivotewa de décembre. Donc yo maha mine. Intsi iunguha kavaka Komori. Vavo isiri, amba isharia sha handa shafanywa de accord-cadre ini. Yaani, ini de likatiba la handa wataalamu wakentsi warongoa amba wasifanya katiba, bien sûr, ha msaada wa idunia, ritsoja rizirongoe, wasinye i Komori iregee mauri de hali yaka. Likatiba linu watukufu lisinywa le 17 février, harumwa ishisiwa sha Mwali, rilazimu rimwambieni wantru walisinya, unu de Mohamed Fazul, dasinya na Colonel Abed, ha lidzina la Indzuwani, Fazul, ha lidzina la Imwali, Abed, ha lidzina la Indzuwani, Abbas Yusuf, ikao amba afariki, Mwezi Mungu namladze vwema, Ali Twahir, Said Ali Bakar, Isamidin Aden, na Azali Assoumani. De zile msihamala akorongoa amba mtru angamidze intsi, avolwa waminifu tsena, asijue angamidza tsena wakati wengi. Wanu ndo wantru wasinya likatiba lini, bien sûr, mana lirongolwao accord-cadre, de ivo yapara na nguvu ya idunia, i communauté internationale. Wantru wa représenter i communauté internationale, yo de mtru akorongolwa Madera, unu aka ha lidzina la i OUA, wakati wo yakorongolwa Organisation de l'Unité Africaine, OUA. Haya, vaja na mtru wa vili, akorongolwa André Salifu, unu ako représenter OIF, Organisation Internationale de la Francophonie. Na i Union Européenne, mtru unu ako représenter zi organisation zozo mbili. Be, ivo ilio amba i accord ini ika mauri ndrolo, mauri wantru wafungao ndrolo. Vakana matémoin, matémoin wani de warongolwa shimahakama, wantru wahimo ufanya ndrolo, rongolwa témoin majeur, matémoin, yaani mazahidi wa lubwavu. Mazahidi wanu waka de ntrini, de la Ligue des États Arabes, de i ntrini, i conférence islamique, et l'ONU, l'Organisation des Nations Unies. Wanu waka de matémoin majeur, wao katia muhono wao, harumwa likatiba be watowa ushahidi mba ravani, risisaidiye Ikomori ilawe harumwa itabu. Zintrongo zini zifanyiwa, hata isiri, amba leo, wasi, wami binafsi, ha ujuzi mshashi nilio nao harumwa izitrongo za mahakama, nsurongowa amba i accord-cadre ini ina valeur ya sharia mshindzi. Yaani ina valeur ya constitution. Mana ntrini? Lazimu nidjeleze. Na wami, natsovendza fundi watru, fundi wangu, Rafsanjani, indrongo ye, tsadjuwa amba irongowa pvo hantsayo na be, aitalazuzi tari hadisi. Nsituhumu amba i accord-cadre ya Fomboni ina valeur constitutionnelle. Mana ntrini? Mana i accord ini yaja yarongowa amba i Komori ina tabu, na risinye mkataba na i communauté internationale, rilawe harumwa zitabu. Na vale shi sharia. Sharia sha dunia, yaani droit international, yo uka uju mwa isharia sha ndani. Yo ina suprématie, supériorité par rapport ya isharia sha ndani. Basi, leo pvwa sharia international vanu, mana i communauté internationale isinye, yo nde droit international public. Pvwa sharia sha ndani, mana zi entité za masiwa zisinye. Nde ntrini, nde autorité yaka Ndzuwani na i sirikali ya Komori. Vavo kwezi, pvwa sharia sha ndani, shatsanganyiha na sharia sha mwendze. Vavo izaria zozo mbili zina nguvu. Iyo nde mana nsubutu ndrongo eba, ini i accord ya Fomboni ina valeur constitutionnelle, yaani sharia mshindzi. Yo argument handa. Ya pvili, sharia i accord-cadre ini ilawa shaka amba ina valeur constitutionnelle. Mana waye nda annonce ihuja ya i constitution ya votewa en décembre 2001. Airongowa, ika mauri, nde wakati i Bible yaja, amba irongowa amba pvatsoja shindru urongolwa Kur'ani, itsoja hoho, itsovingwa na mtru, yaani i Mwezi Mungu atsoveleha message. Exactement, i système ndo uyo uyo. Wantru wanu wakati wasinya likatiba linu wa annonce, ba pvatsoja na constitution, ije isisintiye harumwa likatiba linu. Effectivement, i constitution ija en décembre 2001, ivotewa na Wakomori, constitution ikao amba iyo nde yako préciser accord-cadre ini. Harumwa zini, dua yakorongowa, ze autonomie large. Izintrongo mécanisme pia ziketsi. Ikao amba, eza kojorongowa amba i Komori, rangu leo isilawa harumwa tabu, Komori ini ntsi ndzima, Komori. Et puis, introngo yaka intéressant harumwa i accord-cadre ini, irongowa i partage de pouvoir. Ile Wakomori wako, dua yako irongowa pvanu ba ini ya muhimu, wa insiste harumwa zi article nyengi, zi paragraphe, mba attention, ha hutawa zitaabu za intsini, wantru na wanyise yezi, isike na mtru umoja, wantru na wanyise yezi harumwa zisiwa. Irongowa amba amru dunia, zitaabu zile zaka Ndzuwani, zile taabu za maesha, eza tsonga Wandzuwani wachafuka. Vavo, na ritafadhali, wantru watsosinya accord ini, i communauté internationale, ini rairi zirongowa pvani, Union africaine, OIF, i Ligue des États arabes, nazo, mutsahe mpesa, mutsahe ressource, yo nde hali yarongolwa i terme, musaidie Ndzuwani, mtowe zitaabu zo, mashababi wa Ndzuwani wapare hazi, i Ndzuwani ilawe ibasauhe, maana ini kayaja tu. Wa appelé, harumwa i accord-cadre, amba pvwake ma bailleurs, wa appelé i ma bailleurs de fonds, wairi, Île Maurice, wake nde ma parrains wa i conférence yo. Ntrongo zini zifanyishiha, samini mba zifanyishiha. Maana harumwa i accord ini, kula paragraphe isi irongowa amba hahuundra i nouvel État comorien, yaani nde Union des Comores ini, ikao amba risilale. Amba zitaabu zini zija nde wakati wa République Fédérale Islamique des Comores. Leo, rija harumwa Union des Comores, mdzadze wayo de accord-cadre ini ya Fomboni. Vavo, wantru harumwa i accord ini, kula ntro de partage de pouvoir, ilazimu kula shisiwa shike na ses propres affaires, wajuwe, va instaurewe i justice, égalité, démocratie, i bonne gouvernance. Vavo ili tsi de ini rongoa leo mba daula ya haki, état de droit. Leo raja 15 ans, 20 ans après, raja regeya ntrongo do yo hertsa daula ya haki. Mana mwendza shonga unu, aja rangamidze ntsi, avingi ntrongo zahe zangina, aja ridabanya. Vavo watukufu, nsifikiri amba leo i accord-cadre ini, je vous garantis, ini mengoni mwa na iliwe na ike vamoja, kazi ye de uyo uyo na i constitution ya 2001, kavasi tafauti ya accord-cadre na i constitution yatru. Rahimo tsaha kweli i constitution ini ike na manufaa na intsi yatru, ilazimu rikubali amba i accord-cadre ini, ini accord ikao amba ilazimu ripréserve, wanatru waijuwe, Wakomori waijuwe. Yo de mana leo, rarenga usiku unu, leo djumwa, zirongolwa na mkalimani watru vani, be wanadamu rirongoa amba ini al-amal binniya. Leo ini ibada wajau de rifanyao na muri kadera ndi watukufu, be wasi risamini amba ini ibada, mana wana watru, isiku ya leo ka lazimu raifutu, raona tu mauri, baanda rilaguwao uhuru, na huka wangwana, na rilaguwe wajau na accord. De vanu mtaona nilio vamoja na kubali zifikira zatekeleziwa na msikamali watru vani mba mtru unu leo alio na intsi yatru afanya dhambi dzito. Amba i coup d'État afanya 99, na ihuta waende ambassade, amladza Djohar Nandza. Na zo afanya na indimu, na indimu zo pia, kazisi ujumwa ihadisi ini, amba aja uwa i constitution 2001 na ika, accord ini ta kaparo irongoa wayi. Kaparo ipara dzina. Mana ini asijua amba de msingi wa rihentsi. Ha kweli, aja na marangafu nyahe ya constitution ya 2018. Be waye kaparo irongoa i accord ini. Watukufu, lazimu mjue amba accord ini ina mtrini zikande 10. Na zikande zo zintrongo walaguwa uka vasi ntrongo ya malambe, ya ubishi. Katsi de hutsaha tartibu intsi yatru ibasauhe ike harumwa ntsi. Harumwa upande wa hwisa. Nsimwambiani amba introngo yarongolwa harumwa i accord ini, de hukamba leo Wakomori, wantru wa sinya likatiba lini, ikao amba lisikwa ni na i communauté internationale, wasiji engagé. Il porte garant, il se porte garant des engagements pris dans le cadre de cet accord et de fournir aux Comores l'assistance technique, logistique et financière qui leur permettrait d'assurer une transition pacifique. Zinu nde ze intention likatiba lini laka. Arongoa amba likatiba lini appelle à la communauté internationale d'organiser une conférence de na irongoa des bailleurs de fonds. Et puis, spécificité d'Anjouan pour lui accorder des ressources humaines, financières et matérielles indispensables à la mise en œuvre de l'accord-cadre. Et puis, l'OUA doit lever l'embargo infligé à l'île d'Anjouan. Kwezi, doyen azirongoa vani amba va ntrongo ntraru. Accord ini, bien sûr, i influence i constitution, i sharia mshindzi, harumwa introngo ya tournante, i autonomie large des îles, na zi ntrongo zahusu pia i économie ya Comores, karisina wakati be, wakati nako préparer dossier ni, tsipara fikira, mba watukufu, nsimtafadhali, harumwa i collectif Ndzuwani Rimaruha, mkalimani na msikamali tsanyi mwa vavo, rifanye conférence ya tsimu harumwa i accord ini, mwezi unu sikome, neri ifanye, mana wanatru ilazimu waelewe, na zitrongo pia za umo vani. Vavo hahumalidza ntsirongoa amba i accord ini, le 17 février, de wajau, vavo ntsijomaliza kwezi. Vwa shintru i rapport du secrétaire général sur la situation aux Comores, i rapport ini muhimu, ini ifanyiwa na secrétaire général wa OUA, Organisation de l'Union africaine, ikao amba isi décortiquer i accord, et puis vwaja mdzade wa wadzade de sharia mshindzi, constitution ya 22 décembre 2001. Vavo watukufu, zintrongo zinu nariziregee wakati i nafasi zitokao, rizitalazuzi ili wanatru walishiye ntrongo itswa fayiwo hahu hakamgwa. Tsiziya vavo kwezi. Shukran, Maître Mshinga. Donc, je pense amba rishindri rieledza i aspect juridique ya za accord de Fomboni, msingi wa izintrongo za accord yatru ini ikao amba yani Wakomori wontsi pia wakubaliana, wakentsi vanu vwamoja, amba watsaha watowe i Komori harumwa zitaabu. Bon, vani madzari si wasuli harumwa mwiso wa zintrongo be, risilisha wadzade watru wali vani na kavwa mtru ikao amba atsaha yengedze ntrongo, avant ya ukamba rijo ripase harumwa ya ma question. Na kutsaha ningedze, samahani. Yaka nge lazimu imasiwa yo mararu, hata ntsudjuwa ndrongo amba imasiwa yo manne, ilazimu rielewe, yauka wakati waka ndo kurongoa amba wao wa Mwali marango, wao wa Mwali population kaisi nyenyi, wao wa Mwali kawasoma. Ni lazimu ike amba vahanu vavo ribuwashikane, ribudzudza no nyangine mana leo wa Mwali wasomo, wa Mwali walimi ishisiwa, wa Mwali ngwa harumwa ikakula mahafala yalio Mwali ngwandao mbio wangie. La preuve, tsami ngambano, nike vumoja na wananyangu vano, rike vumoja vano, risherehi za accord za Fomboni, mana ino ni bwavu, amtsaha uningedze fikira ya Maître Shinda, ngirongoa ya ukamba wandru wafanye document, wana watru na wadjuhu waipare, wami ngamngedzo ya hangu, harumwa ido fikira yaho, ya ukamba journée ino, le 17 février, ifanyiwe jour férié. Oui, tout à fait. Ifanyiwe jour férié. Yeah. Donc, na ika vraiment wandru wa d'accord ya kwamba ino i rapporte no ndi bwavu harumwa masiwa yatru yo manne, basi na ike jour férié. Yeah. Shukuru. Tsimaliza. Marahaba, si retenir proposition yo, doyen. Au nom ya Indzuwani Rimaruha. Mwandzo nizidishe mbari tu. Kansi masilamu. Halafu usilamu watru hokiri swafi, deka ze nukta nkuu zahe constitution fondamentale ya handani duniani. Kari roho harumwa ye avant période ante histoire, nda dingoni mwa histoire. Sha e Kur'ani nde mdzadze. Iyo nde yaka influence hata le bara la Europa ne mabara yontsi pia. Auka iyo nde yandisa uka, أيها الذين آمنوا إذا تداينتم إلى أجل مسمى فاكتبوه. Henyi wandru mwaamini, eka mrenge azma ya panga ndrongoo, ika ndola, ika biashara, ika ata nkodo. فاكتبوه, namwandzihe. E phrase iyo ngiyo mwisoni wa Surati Bakara. Yende hata iwonesa ze conditions za urempli, za ujaziza harumwa watso yapvo no watso djuwa handziha hata idje hone. Premier code civil écrit sur la planète, c'est le code civil de 1804 en France. Napoléon. O tonton Napoléon. Bon, wo udjizi ya uhiba harumwa msafara yakaya Egypte, ntsundu wa iho, ngamondo usoni. E usoni nda uhindi. Mnyezi Mungu harambiya rishenkeze ze ndjema. Haiba ni nyi handzo shenkeza ze ndjema, iyo ordre. Hauka Mnyezi Mungu hamba uka لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Mkana twabiya ndjema zo kopeya pvo mtrume dju. Hambwa ha mtrume Muhammadi, hambwa ha Abrahamu. Apvo, majuifs, ne ma chrétiens, ne ma islamu, ils sont concernés. Rikope ze ndjema. Ye Komori, si ndo wandru rilo na wanazioni wendji ha pourcentage. Hakika hono ntsi ilo na 60 millions, ngiyo na 2 millions za ma intellectuels, na si wandru ratsutimizi 1 million, rilo na 500 000 intellectuels. Apvo si ngasina, ayo nde hali zuki wangu yazeleza wapvaha uka badi pvanu Mwali na wadjau, pvatsu ngasina msomo wo windji raha nanyi. Halafu, narikopeye izo, omwendo wa mtrume. Hautimizi, ze ndrongoo zinu nge ladhimu zitrilwa nvuu ndo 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 hosoni rendao, zidje zitrilwa ukaya, rikopeye wa. Faisons comme la France. La France, c'est grand. Mais on ne peut pas faire exactement ce qu'ils font, mais on peut imiter ce qu'ils font. Que tu sois d'Alsace, que tu sois de Bretagne, que tu sois de Provence, que tu sois des Alpes-Maritimes, que tu sois du côté des Pau, hein? Des Pyrénées-Atlantiques. Des Pyrénées-Atlantiques. Mais tu es français. Halafu, mndru utraite Mwali à part, na Ndzuani à part, na Nyumakele à part, na Mbadjini à part, na Mdji Mtiti à part. Ça doit être un délit. Iyo neke délit. Ntsishiya mwanamme tsuwo, tsuyashiya nkado mbili. Hautimizi. Mwanamme na ushiya nkado mbili harumwa yanu majadiliano hama ndanu. Apvo mwela Mitsamihuli hamba uka, watru hona wandru wendji. Ndo pvedjo koshirani pwekwi. Pvahe pvaka wasa tsena hamba uka, Mwinyi Baraka wonge na mdji ulo na wandru wendji. Ngwao wawade, pvanu Mnyezi Mungu nde udjuwo ema imamu, weso mrenga apvo yandzao. Imamu, Mngu weso mrenga apvo yandzao, nge apvo si wandru wa midji mititi, apvo si ritsoruwa. Rero arilwa ritsambe ngarikozao. Pvaishe si washilo na kilomètre ntsashi, shitsoruwa, kashirwa rila, shitsambe ngashikozao. Du, nyinyi mdjuwao shape kalamu, heyinu, wambao hukukil idara, ye shiarabu wambao hukukil idara, nde droit administratif, au droit public. Na mtsahe mna mwanya wotriya ze ndrongoo djizo zike crime. Isiwa, isiwa, bavu, bavu, mndru, mndru. Wassalamu alaikum. Mtukufu, pvapvo, sija ziringie harumwa ya masuala. Mauri halo ridjuo pvani, leo, risivoshelea marahaba d'ailleurs, i radio Fanfan Miziki, yapvendza idje pvani leo Facebook FM, wa pvani Opinion Libre des Comores. D'ailleurs, wo ndo wa rediffuser ze ndrongoo zini, harumwa ya masiwa na partout dans le monde. Risiwavoshelea marahaba, pvapvo, on va passer à la phase des questions. Mana risidjuwa amba wakati kausi mwangu. Pvapvo risimlisha udhwamana wa i radio Fanfan Miziki, andrise ya ma questions, ipvo wenye wasalia watso. Shukran, merci. Apvo, assalamu alaikum. Apvo marahaba pvo mwaritsaha wasi ma journalistes wa izi radio za mbali na mbali. Pvama kuli gongolo pvanu nadjo, mana i muhimu ndo wasuva zi parole, wo komba wo wa sirikali, wo komba wo kawasi ne sirikali, na wo wengi komba wo ni opposition, ni avec le gouvernement. Muhimu ndo ukamba, mana lo pvanu ndo ukamba leo ntsi yatru ina taabu nyindji. Isi risque ntsi yatru, ndo hali wandru warongoa pvanu mba neka wantru kawasi stahi zo kwamba zakangiwa en 2001. Isi risque ifike problème tsidjo. Mana no pvanu leo, ndo ukamba ishama shini sha Ndzuwani wa Maruha, wantru kwamba watsaha duku entsi, bidi ukamba ni zi injustice za nyindji, nde mana kwamba wasuonana, wapare solution, pare ki amani ike ntsi djo. Apvo, wami tsidjo poser question en français, pourquoi mana radio yatru rina les amis des Comores, comme wo suivre partout dans le monde, rina ma Comoriens, rina wadjini ba wo suivre hapva zantenne zatru. Apvo, mi tsirenga wana kalima wanne, ni poser masuala manne, c'est-à-dire madhwamana pvanu président na demi, wantru walo pvanu, wayi tini, Undzuwani wa Maruha. Apvo, bon, mes chers frères et sœurs, merci beaucoup de nous suivre avec le parti Undzuwani wa Maruha. En fin de compte, notre radio Fafa Musique, c'est une radio qui donne la parole à tous, c'est-à-dire les partis politiques, les associations, opposition ou pour ceux qui sont avec le gouvernement. Le but, c'est de donner, c'est-à-dire les paroles à tous les partis politiques. Et ma première question, là, c'est pourquoi avoir stoppé ces accords, monsieur Mshinda ? C'est-à-dire la question, ma question, pourquoi avoir stoppé les accords ? Et pourtant, ils fonctionnaient bien pour la stabilité de notre pays. Monsieur. Alors, moi, je dirais que le régime dictatorial qui sévit aujourd'hui dans notre pays a stoppé, comme vous dites, l'accord cadre de 2001 et la Constitution, parce que cet accord, il prônait une présidence tournante aux Comores tous les 5 ans. Et donc, voulant rester éternellement au pouvoir, ou bien voulant rester jusqu'à au moins 2030, parce que c'est ce qu'il dit, il a jugé bon d'arrêter le système de présidence tournante. Et pour le faire, il faut qu'il mette fin à l'accord cadre de Fomboni et à la constitution de 2001. Donc, sans la mise à mort, si j'ose dire, de cet accord, il n'aurait pas pu rester au pouvoir jusqu'à maintenant, sachant que lui, il était élu, il est élu de 2016 à 2021. Au mois de mai 2021, il devrait quitter le pouvoir. Donc, il a tout chamboulé, il a mis fin à l'accord cadre, il a supprimé la Cour constitutionnelle. Et pour la petite, je vous fais remarquer que la Cour constitutionnelle faisait partie d'une institution qui est prévue par l'accord cadre de Fomboni et qui a été mise en place par la Constitution de 2001, du 22 décembre 2001. Donc, c'était une institution purement constitutionnelle. Et d'ailleurs, depuis la mise à mort, il a fait ça parce que il voulait que les élections soient contrôlées par une pseudo-cour suprême qu'il a mis en place, dont il a choisi les membres de cette cour. Donc, pour répondre exactement à votre question, c'est que il a stoppé l'accord cadre de Fomboni et la constitution qui est afférente à cet accord pour pouvoir s'éterniser au pouvoir, rester jusqu'au moment où Fomboni, ça c'est, moi je dis, c'est l'une des meilleurs accords que les Comoriens n'ont jamais eu. Pour citer quelques points qui sont positifs dans cet accord, on peut dire tout simplement, c'est par exemple l'autonomie large des îles. Pourquoi je cite l'autonomie large ? Parce que il faut prendre le contexte de ces îles-là. C'est-à-dire, nous avons des îles qui sont différentes d'une île à une autre. Par exemple, à Anjouan, ce sont des îles où la population et le taux de natalité est plus élevé. Voilà, il est plus élevé que les autres îles. C'est-à-dire qu'il y a plus de naissances à Anjouan. Oui, voilà, et c'est une île montagneuse. Voilà, donc, par exemple, à Mohéli, voilà, ils ont leur spécificité, à la Grande Comore aussi. Donc, l'autonomie large des îles permettait justement soit le président, soit le gouverneur qui était là, ça dépend des noms qu'on donne, de faire un projet spécifique à son île. C'est-à-dire que on a constaté que celui qui est le président de l'Union, qui n'a pas de regard sur les îles, parce que, en fait, effectivement, quand on est de la Grande Comore, on n'a pas forcément d'idée sur ce qui se passe vraiment sur une île. Donc, seul celui qui est natif de cette île a la capacité de comprendre les problématiques spécifiques des gens qui vivent dans cette île. Donc, cette autonomie large, justement, qui était là pour résoudre les problèmes socio-économiques des habitants des îles, était une chose et un acquis inestimable que Azali aujourd'hui a mis à terre. D'ailleurs, je pense que c'est une des points, mais on peut aussi trouver d'autres. Monsieur Mshinda, oui, on a une question. Oh, oui, tout à fait, je vais juste finir. Comme l'a cité notre cher frère Mshinda, que aujourd'hui, il faut comprendre que cette autonomie, elle est vraiment primordiale. Parce que sans l'autonomie des îles, sans l'autonomie et sans le respect de la Constitution, il ne peut exister des Comores, malheureusement. Voilà, je vais m'arrêter là. Monsieur Mshinda. Oui. Ma question. Est-ce un acte politique, le fait de changer la Constitution ? Moi, je dirais que c'est un acte politico-juridique. Politico-juridique, pourquoi politique ? Parce que, bien sûr, changer la Constitution, ça permet aux politiques d'avoir des projets qui sont liés à leur programme politique. Et si on change des projets politiques, on est obligé aussi de changer de texte au niveau juridique. Donc, l'acte est forcément juridico-politique. Donc, ça c'est, et d'ailleurs, on le sait que les programmes politiques des uns et des autres, que ce soit de gauche ou de droite, il y a souvent des juristes qui les mettent en place et ces juristes se réfèrent des idéologies, de la philosophie politique du camp où ils se situent, soit de la droite ou de la gauche. Donc, l'acte est forcément juridico-politique. En même temps, à la fois juridique et politique. Mais le doyen, une question pour vous. C'est Dantos. Que proposez-vous à la nation pour que le pays retrouve sa stabilité ? Merci pour votre question. Et cette question est très intéressante parce que je ne propose pas, mais nous proposerons. C'est pas un acte seul que Mohéli propose, mais c'est un acte pour lequel les trois îles et même les quatre allons proposer pour que notre pays, les Comores, puisse reprendre la routine qu'elle avait. Donc, mais ce que je voulais dire, il y a une chose que ça, l'île de Mohéli, je pense l'île d'Anjouan ne lésinera pas, c'est que lorsque nous aurons Parce que là, nous avons parlé de l'autonomie élargie des îles. Ça, c'est un mot qui habille beaucoup de choses. L'autonomie des îles, qui dit autonomie des îles, il faut qu'il y ait aussi, premièrement, une protection juridique de cette autonomie. Deuxièmement, il faut que économiquement, le budget des Comores soit inscrit sur la Constitution. Savez-vous quel est le taux pour le budget, le taux pour Mwali, le budget des Comores ? C'est 9,8%. Sur 100%, nous avons que 9,8%. Ce budget-là, si on l'avait au moins à gérer, seulement il est géré à Mwali, à Moroni, pardon. C'est-à-dire qu'on prend les finances qui rentrent dans les autres îles, Anjouan et Mwali, c'est-à-dire ces finances sont gérées par Moroni. Oui, c'est-à-dire l'État central. Oui, l'État central. Mais il faudra absolument que, pour être vraiment cohérent avec cette protection juridique, il faudra que l'exécution du budget soit calquée sur l'exécution du budget dans d'autres pays démocratiques. C'est-à-dire, tout simplement, on va inscrire la part de chaque île, son budget, et il doit le gérer dans son île. C'est ça l'autonomie élargie. Deuxièmement, s'il y a des choses à partager, des événements à partager, par exemple les bourses. Savez-vous le nombre de boursiers qui sont partis dans les pays arabes l'année dernière ? Mwali n'en a pas eu un. Rien. Est-ce que vous avez le nombre de boursiers qui sont partis dans les pays du Golfe ? Je dirais qu'il y a environ une centaine de boursiers que l'Arabie saoudite et les autres pays ont octroyés aux Comores. Il n'y a aucun étudiant mohélien qui a bénéficié. Et pourquoi ? Parce qu'il y a une dictature. C'est pas nous qui gérons ça. On peut dire des injustices, quoi. C'est une injustice. C'est une injustice. Alors, en 2 minutes, c'est-à-dire en 2 minutes, je vais essayer de... Est-ce que vous avez quelque chose à rajouter, Monsieur Mshinda, en 2 minutes, pour conclure, quoi ? Oui, pour conclure, moi je voudrais juste rajouter, dire que cet accord cadre de Fomboni, c'est un accord historique et ça doit le rester, quels que soient les régimes qui vont succéder à cette dictature, ça doit rester. Même si on change le système de la présidence tournante. Parce que c'est un accord qui a reçu l'adhésion populaire, l'adhésion de tout le pays. Et il faut lire l'accord pour comprendre ce que je dis, hein. Parce que tout ce qui est proposé est toujours d'actualité. Par rapport au droit, par rapport à la justice, à l'économie, c'est toujours d'actualité. Donc, pour nous, ça fait partie de notre patrimoine historique. L'accord cadre de Fomboni et les instruments juridico-économiques qui suivent, c'est-à-dire la Constitution de 2001, le rapport de l'Union africaine sur la crise comorienne. Ça fait partie du patrimoine culturel de notre pays. Et personne ne doit venir effacer ça d'un revers de main. Voilà. À vous, monsieur Antas. 2 minutes. Est-ce que vous avez des choses à rajouter ? Une chose très importante que j'aimerais bien, ça s'adresse au pouvoir à venir, c'est tout simplement, Mwali demande, exige qu'il y ait 15% sur le budget des Comores vraiment attitré à l'île de Mwali. Il ne faut pas qu'elle soit gérée Il faut pas que ce budget soit géré à Moroni et qu'il y ait Mohamed Fazul ou un autre gouverneur qui s'amène chaque fin du mois avec un sac pour venir mendier ou quémander l'argent à payer à Mwali. Il faut que ce budget-là soit inscrit sur la Constitution. 15%. 15%. Monsieur Naïm, ensuite je vais. Donc, moi, ce que je peux dire par rapport à notre fameux accord historique qu'on a tous accepté ensemble, que c'est la mère des accords, moi, je pense qu'il faut que les Comoriens soient conscients que aujourd'hui, nous sommes dans une impasse où les Comores peuvent tomber dans des abîmes ou je ne sais pas comment l'expliquer. La seule façon de sauver l'Union des Comores, c'est l'application de l'accord de Fomboni. C'est le retour à l'ordre constitutionnel. C'est faire en sorte que Anjouan puisse avoir sa tournante et Mohéli aussi puisse avoir sa tournante. Nous devons appliquer l'autonomie large des îles. Nous devons appliquer l'autonomie large des îles. C'est une chose qui ne peut pas être négociée, qui ne peut pas être ignorée par les Comoriens, parce que ça, c'est un droit. C'est un droit de tous les Comoriens. Voilà, nous avons des droits et des devoirs, mais ça, c'est un droit. Et c'est un droit inaliénable pour les Comoriens, pour les Anjouanais, pour les Mohéliens, pour les Grands Comoriens. Mais je vous remercie beaucoup de m'avoir. Vous avez quelque chose à... Oui, je vais juste une phrase. Allez-y. Qu'est-ce que veulent les Comoriens ? Une constitution. Oui, une constitution. Un État qui n'a pas une constitution n'est pas libre. Qui doit être respecté par tous les... Qui n'a pas une constitution ne peut pas être démocratique. Qui n'a pas une constitution ne peut pas être assuré, n'a pas une assurance. Ce que nous, l'intérêt général, comme a dit Adam Smith, c'est la somme des intérêts particuliers. Le 15% que Mohéli réclame, c'est pas pour un Mohélien pris au hasard, comme ça, c'est pour nous tous. Moi, s'il y avait un port de débarquement à Mohéli, chaque semaine, j'irais à Mohéli faire mes achats. Heureusement, il n'y en a pas. Il n'y a pas. Il n'y a pas de port. Si en me promenant à Anjouan et que je perds en pleine rue mon passeport, si je pourrais aller dans un bureau qui prendra en charge mes doléances, mais je serais à l'aise. D'où la nécessité de l'autonomie large des îles. Constitution, et l'application des... Respectée, ça assure la démocratie, ça assure la liberté, ça assure la stabilité, et puis chacun dans son coin est net et clair, et il sait là où il va, là où ça coince. Voilà. Bravo. Pour finir, s'il vous plaît, pour finir, j'ai ici une note de la commune de Fomboni, la mairie de Fomboni, note numéro 23 002, qui dit objet au mouvement du 17 février. Objet, réponse à votre demande de manifestation. En réponse de votre demande de manifestation prétendue se tenir à Fomboni le 17 février, j'ai le regret de n'avoir plus trouvé l'approbation des autorités de tutelle, notamment le ministère de l'Intérieur, sur la tenue de cette rencontre. Les accords de Fomboni. À cet effet, je suis désolé de délivrer une autorisation pour vous permettre de vous rassembler en ce jour sur l'étendue de la capitale Fomboni, pour la commémoration d'un tel événement. Je vous prie de croire, mesdames et messieurs, à l'assurance de ma parfaite considération. Voilà. Signé Abdoul Mohaimenou Abdallah, maire de Fomboni. Muhaini, je le connais. Voilà, je vous remercie beaucoup de nous avoir invités à cette rencontre. Ce sont notre radio Fafa Musique. Nous avons plusieurs abonnés comoriens. Nous sommes suivis partout dans le monde, c'est-à-dire que notre radio, il est suivi partout. Et là, je pense que nous allons continuer en comorien le débat, c'est ça. Parce que voilà, c'est pourquoi on a fait en français, parce qu'il y a beaucoup de gens qui nous regardent. Et même parmi nos enfants qui sont nés ici, il y a beaucoup qui souhaiteraient que ce débat aussi soit transmis en français. Wavo kwezi, si je continue toujours ma question yatru ha Shikomoro. Yani, ino kwamba walo ntsi ju, walo ndani, waelewe. Wavo mkini nuve micro, upoze masuala, mwananya wa radio, Facebook FM. Haya, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Masuala hangu kana uka mendji haukaya, e mendji yakandza niuzise yauziswa lugha ya kidjeni. Mimi le suala hangu dzima, watukufu, hapvo yakaya mvumbu wa pvanu, accord-cadre de Fomboni. Hunu owanyanyanyi walio harumwa ye sirikali leo, surtout wala harumwa she isiwa sha Ndzuwani, wo wonesa ukaya, owatriya shaka ye accord-cadre ya Fomboni, ndo Wandzuwani, haukaya Azali hapviri yapvo, kadjadisa. Sha wakati Sambi ya hadja, hadja hadisi mbapvi ye accord-cadre ya Fomboni, namna ikao hata wala waka Colonel Mohamed Bacar, wo wonesa ukaya mongoni mwa wandru wamenya ye sharia, Raisi Sambi, wo hala harumwa le isiwa la Ndzuwani. Itsongeza izalisa udziro hata pva ukaya, eka mndru hende Ndzuwani, mimi ngamdjo zamba ndro, haukaya mi hwenda Ndzuwani heni wakati naka udjondo masiwani, sha iho mndru ngono janibu mbili, ngapvo wa Sambi, ngapvo wa Mohamed Bacar. Itsongeza itriya banguzi dziro owandzuwani kwatsudjuwa utsanganyiha. Message hindri mdjo upvesheya, uliho wo uhonesa wo ukao waka ma victime yahe accord-cadre yinu, haukaya wafungwa, watabishiwa, surtout ye époque ya Sambi, harumwa ye débarquement. Naam, assalamu alaikum watukufu wananyangu. Mwananya wale Ubedi Ali Abdu Mkubwa. Marahaba li suala laho, ntsese nilidjibu, après Maître Mshinda atso rebondisse par la suite. Yani, li question lini lo djidja ka kila saa. Amba, comment se fait-il amba yani leo risilagua accord de Fomboni, alors que Sambi a modifié constitution. Yani remo lagua accord de Fomboni, risilagua na constitution ya 2001, il faut prendre en compte deux choses. Lazimani rangalie i aspect transparent ya i accord, yani c'est une forme. Rangalie i forme ya i constitution, i application ya i forme, rangalie na i fond ya i constitution. Harumwa i forme ya i constitution ya za accord de Fomboni, ritsojuwa rongoa amba nous avons eu une stabilité pendant 15 ans, amba yani wantru wakodja vavo wontsi pia leo wa hayati. D'ailleurs, je rends hommage au président Sambi, ikao amba afungwa injustement, Mwezi Mungu atsodjaanlia abuliwe. C'est-à-dire que harumwa za accord de Fomboni zini zitia stabilité harumwa intsi yatru. Parce que, effectivement, démocratiquement, wantru wadjipara, wele wadisi amba i alternance ika wala kavaka taabu. Par contre, ramwenda sur le fond ya za accord de Fomboni, ritsoona amba pvwa défaillance nyengi. Peut-être, leo tsi ndo umwamwa ya urongoa zintrongo. Be ritsojuwa rongoe même, amba Sambi makati akojo renga yezi na za accord de Fomboni sur le fond, zika zifu. C'est pas sur la forme, sur le fond, je m'explique. C'est-à-dire que za accord de Fomboni, d'ailleurs, Maître Mshinda ayeledza vani fetu amba harumwa za accord de Fomboni, nsurongoa de accord uyo uyo tu, amba trongo muhimu ya accord de Fomboni, c'est que chaque île élabore son projet de développement socio-économique et gère son île comme il le souhaite. Be, sur le fond, ya iphrase iyo, c'est-à-dire que wantru wakotsaha amba kakila zisiwa zitabasamu. Zitabasamu, ça veut dire amba yani zidéveloppehe, zike na zipare faida. Or, qu'est-ce qui s'est passé ? Wantru wasigné accord le 17 février, hata yepara le 9 ou 10 août, ufanyishiha coup d'État Ndzuani. Et ça, il faut le dire. I coup d'État iyo ifanyulwa na Mohamed Bacar par le biais de Azali. Ndo wafanya coup d'État iyo. Ils ont fait un coup d'État en juin. C'est-à-dire, la personne qui a signé les accords de Fomboni, c'est pas la personne qui a fait la constitution des accords de Fomboni. Iyo instabilité ya handa, yatsongesa amba yani i accord ya Fomboni kayashinda yafanyishiha fetre. Yo processus ya handa. Processus ya vili yahijiri ntrini, c'est qu'en 2002, quand il y a eu les élections, qu'est-ce qui s'est passé ? Mohamed Bacar, il était président à Anjouan. Fazul, il était président à Mohéli. El-Bak, il était à la Grande Comore. Et Azali, il était harumwa i, waka harumwa i Union. Qu'est-ce qui s'est passé ? Est-ce qu'ils ont appliqué l'accord de Fomboni ou pas ? Non, ils ont pas appliqué l'accord de Fomboni. Ils ont pas respecté les lois fondamentales ya kakila shisiwa. Welewa? Pendant 5 ans ya règne, wantru wakentsi wahivurana. Welewa hadisi, l'accord n'a jamais été appliqué sur la forme. Welewa, au contraire, ils se sont renforcés, kila mtru adjirenforcer militairement, Ndzuani adjirenforcer militairement, Ngazidja, il était dominé, Mwali, on n'en parle plus. Welewa, mwanyato atsorambia, qu'est-ce qui était à Mohéli à cette époque-là ? Rien ne s'est passé comme développement. Kavasi développement itsoko yontsi yafanyishiha. Or, les accords de Fomboni, objectif yazo, c'est de permettre à un développement, un sursaut ya développement harumwa ezisiwa. Ça n'a pas été le cas. Welewa, Sambi, quand il est venu au pouvoir, il a modifié la constitution. Il a modifié la constitution, Sambi. Welewa hadisi, il a suivi l'article 33 mkini ya constitution, ya Cour constitutionnelle. Je sais pas, otso irongoa maître. Yarongoa amba, le président a le droit de modifier la constitution ou le parlement. Welewa hadisi, be ina condition. Il l'a modifié. Par contre, lorsqu'il l'a modifié, qu'est-ce qui s'est passé ? Il a fait des projets sur les îles. Welewa hadisi, iyo, c'était pas de son ressort. Sambi, ressort yahe, le président de l'Union, lui, il chapeaute les îles, mais il n'a pas à initier des projets harumwa ezisiwa. Il les a fait. Pourquoi ? Parce que les présidents des îles, wa 2002 à 2006, Sambi aja, ils ont rien fait comme projet de développement socio-économique. Donc lui, il a fait ce que les présidents des îles devraient faire. Welewa hadisi. Vavo, effectivement, il a modifié la constitution. Mais est-ce que i modification yahe haramu ou pas ? C'est pas haram. Est-ce que ce qu'il a fait, c'est ce que les Comoriens voulaient ou pas ? Oui, c'est ce que les Comoriens voulaient. Welewa, leo, effectivement, vo wananya wasalia, worongoa amba Sambi a modifié constitution, wantru wangi, be, il faut savoir amba zi problèmes za Wandzuwani wani mana zilio. C'est tout simplement parce que wananyatru wa Mohamed Bakari, que j'appelle amba lazimwani i guerre ya fratricide ini ikome. Parce que leo, zi intérêts za Komori, intérêts za Ndzuwani zo supérieur rana pia. Zini nkondo za siasa. Wao wana bilan. Na bilan yao, c'est un coup d'État. Ils ont rien développé à Anjouan. Sambi, il a un bilan. Il a fait un débarquement et aujourd'hui, il est en prison. Maintenant, wantru na walishe, hukamba wasishindana parce que una modifié constitution, una ke modifié. Non. Même Azali, il avait le droit de modifier la constitution, parce que la constitution le permet. Mais il y a des règles à suivre. Na zi règles zo, mana rimrumao Azali leo, c'est parce qu'il n'a pas suivi les règles. Sambi, il a suivi les règles, ma présidents des îles, waka à l'époque na Azali, ils ont pas suivi la constitution, mais sur la forme, effectivement, wantru wadjipara, wapara i ntrini, i démocratie, rako itsaha, wele wadisi leo, ridjipara vani. Vavo peut-être simlisha maître au batru vani, na katsaha aengedze ntrongo, aengedze harumwa li suala lilo be wami yo de. Nakotsaha ningedze, marahaba, nakotsaha ningedze. D'une manière succincte. Wantru waelewe fete ya ukamba les accords ou l'accord-cadre de Fomboni, mtru wa handa azimodifier de Sambi en 2009. Oui, oui, bien sûr. Donc, Sambi azimodifier parce que hadisi ya ukamba wa président Anjouan, wa président Mwali, wa président à la Grande Comore, ya kwa mdjeni, il y avait trop de présidents. Donc, wa modifier, il paraît, wantru wao warenge terminologie zangine, pa gouverneur. Iyo de trongo ya handa ifanya. Be hata Azali, en 2018, mais aussi, il a modifié les accords de Fomboni, be asirongoa ya ukamba tournante ya vavo. Voilà, il est malin, asirongoa amba tournante ya vavo. Donc, je pense que vanu vavo, que ce soit ma président wapvira pia, kawashinda wa respecter inamna à la lettre, inamna accord de Fomboni zinu zaka ziko prévoir. Nisifikiri, mauri, i période ya Sambi, kaja buza tu constitution. Adjeledza. Aeledza Makomorien, avant u changer constitution amba, modèle mwenye vana adjeledza, amba intsi ndzima, va ma président watsanu. Pardon, wanne. Na ma ministre. Na kakula shisiwa shikana président, shikana ma ministre. Donc, financièrement, ntsi kakoshinda ya supporter i coût. C'est pas seulement ça. Tsika Farantsa vani, neti, Sambi ambia Makomorien, amba naika rilishi situation yini, amba kakula mwaha, ilazimu rike, je vote député, je vote gouverneur, je vote président wentsi, pendant 5 ans, kakula mwaha ilazimu Komori ya vote wantru. Sambi aja propose amba ilazimu wani regrouper. Ça s'appelle harmonisation. Izi élections zini, be intsi yatru keshindi supporter i coût ya zi élections zini wala vo katsuka na ntsi. Na waye aengedza, olia, uka 4 ans mkini, aengedza 5 ans. Pour harmoniser zi élections zini. Nisifikiri wa phrase okanjivia, mwando kwamba ukende Ndzuani, upara ule bakaristi, ule sambisti. No, wamwenda Ndzuani, wandro tsaparo na ndziani. Tsaparo na bakaristi, wala tsaparo na sambisti ndziani ba a circuler. Au waparo mwana wao ndziani, mtruo. Oui, wodjua udjitamka, haina mna iyo. Harumwa ntsi wakati ntrini, wakati ntrini. Ah, mais c'est pas écrit sur le visage. C'est pas écrit sur le visage. C'est ça. Ani eka mdru handjia au fond, ngodjo nsamihi babo, hama hwelewa naye. Eka mdru handjia Ndzuani. Mdru ngone situation ya Ndzuani. Parce que, vanu, ye contexte ya Ndzuani, rimaruha. Nutsanganyi wana wa Ndzuani. Na réellement mdru enda Ndzuani, mdru nguono kaya wana wa Ndzuani, ngapvo walo woyi, ngapvo walo wanu. Kwatsudjua utsanganyiha he contexte ya he développement ya he shisiwa sha Ndzuani. No, wamwenda Ndzuani, wantru tsaparo waona. Tsaparo na mba ndziani, ba unu bakariste, unu sambiste. Wo wantru wafanya politique. C'est différent. Yo ukamba wantru wa ntsi dju. Mdru kashenda alima munda wahe, mana i sambiste. Au kashinda aheluwa ifi, kasimbidza mnyo, mana oli bakaristi. No, yo kaisi. Yo kedja paro djiri. Pvanu izo nandzo na wantru wanu waona wawo, wo mtru wafanya politiki, atsaha o pouvoir. Ça, c'est normal. Mfikiri Maore ritangazio wapvapvo, tamwali wapvapvo. Oui, bien sûr. Ngwao yapvo. Ngwao yapvo. Sha mi izo nakandza nambe, parce que pvanu, réellement, hayini wakati wanu ngwa pointé du doigt Wandzuwani ka walala. Wasiwa. Ngwelewa? Wasiwa, na pvo, o kweli yeka mdru hende Ndzuwani, ngodjo niruhusu, ngapvo itriso. Parce que mimi tsende, tsiwono. Ngwelewa, hata conférence de presse. Ngwelewa, yakandza ifanyihe Johana, majeshi wadja, ani wakandza pvake célébration, wadja waziya. Ehe, yo tsikubali yo, be iyo, tsi ndo Wandzuwani. Wo nde Azali. Tsi nde halo. Si, si, Azali leo. Wena kaja conférence de presse, utsudjuwa uifanye. Oui, Ngazidja, bien sûr, ngedjuwa ifanye. Ndzuwani. Nde nda izi yao. Ndo Wandzuwani. Nde mabakariste, nde masambiste. Au nde Azali. Sikuro nde Azali. Be tsi nde Wandzuwani. Mais si, est-ce que Mndzuwani nda haramba, kala si wafanya coopération? Yes, ala iyo ngamtrio mbali. Pvanu si wa Komori, sha pvanu ye constitution, sharia mshindzi, sho urungisa risudendo ye comorianité. Ani, apvo suala ya Ndzuwani, ntsina ukati djina idjibu hau ya Mwali, hau ya Maore, rangu mi Mkomori. Pvanu ye inu Ndzuwani rimaruha, mi mengoni mwa wandru wale mandza wahimida Mwenyezi Mungu wamba, enfin, nous commençons à quitter le tunnel. Ka Wandzuwani wamaruha. Ndzuwani, wona mna filozofi wa udjivura mbapvi itsongo werwa riliwa ze haki. Tsishiya ma journaliste waka uhodji Nourdine Midlaj. Wamba ukaya, mettez le paquet, hauhinyi Sambi. Pvahe Nourdine amba nana ye, wakati yakaya, kadjarikaza makopwa. Basi ze ndrongoo yarifanya zo, ya débarquer hunu ndini, harihinyi. Wono? Haya. Halafu, ula mdjitoleyo wa Azali ya uranganya ndo Ndzuwani. Ndapvo yadze ukaya, wo handza uka ma loyaliste pvala na pvala, u loyaliste wendji, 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 tue la loi. Wo ma loyaliste hakuu ka, yo tsi kazidjanu husu izo kazidjanu ndadje, tsi sadja, tsi shughuli zangu, tsi ndeni, wao wararilwa. Kutsushindo unda mndru djarazida, ha? Hawa Dalagwa, ya hima ya hambano, Azali. Tisuka ntolime, Abdallah ka Mndzuwani, katsulishwa ifanye iyo. Ha? Razida katsulishwa. Halafu ya pvasa inu. Baba Azali be tsi Mndzuwani. Attends, attends, ntimizi, tout juste moitié phrase. Ina wakati ye shama ya shinu, ze fikira sha hawo, Ndzuwani rimaruha, zidjo pvisa hwenda usoni. Apvo ngodjo u équilibre ye mizani yahe ndini, yaho mdjitamuko wa siasa, halafu ese ila nge ripwenga yendela usoni. Bon, je pense amba naka kupva suala langina vavo, so, vosheleya marahaba wa dhwamana. Non, ça va, ça va, c'est bon. C'est bon. 1h31, c'est déjà. Tso vosheleya marahaba watukufu ikao amba msirangalia harumwa zindzia mbali na mbali, Mwananyatru, Facebook FM, Fanfan Musique na Opinion Libre. Donc, na Monsieur Antoine, dhwamana wa M17, mtukufu wa finance, Ahmed Abdallah, Maître Mshinda na batru, Monsieur Elmas. Simvosheleyani marahaba, welewa hadisi vavo, nde hutowa idua Mwezi Mungu ajaaliye itarehi ya leo ikentsi harumwa itarehi ya Komori, wantru wajua amba i 17 février ini siku ntukufu. Réinscrivez Harumwa i constitution yatru amba ini journée payée et non chômée, ka Mwezi Mungu apvendze. Wele wadisi. Ka Mwezi Mungu apvendze, insha Allahu, bi idhnillahi karim. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Donc, en fait, t'ajoutes tout. Ama narimie Mungu, ntsi yatru ilawe shintru shirwa impunité. Lora pvani, mana pva impunité harumwa ntsi. Wandru wangamidza ntsi, wasipermettre hangamidza. Na iyo tsi de mo maraya, be ndo wafanya siasa ya Komoro, wesi permettre.